Silas Impala setlolo sa Masia radio ya hao ya Lesedi FM Afrika Borwa ke le bile o menahane hle. Lesedi FM. Ke a o dumedisa motho e motle hohle mo mametseng ena tshebeletso ya Lesedi FM le hona teng ya o dumedisang ebile a ho madume ke matshoho mahloko re mmoho le wena ka jeno nanong lena la rona la ditswere ho qala hona jwale ho fihlela ho renya rona le shome re tlo natefelwa ke pina mmino monnatenate mmino o tswang ka ditsebe dula le nna hobane ko tshwaretse sephetho sa ditlhodisano tsa maobane tsa Tirompane Foundation National Choir Stedford mmoho le tse etsaetseng ka jeno wena motho e motle province ya Freestata tsa yona tlhodisano ena e ikgethang ntle le mono re itlhophisa re le tjena he wena motho e motle bekeng e tlang re tla be le ka kwano ka province ya Eastern Cape ke na le sehlopha ka jeno se re etetseng diphaposing tsa kgaso mme re diphaposing tsa rona tsa kgaso studio se ikgethang sa M1 hlopha seo ke nang le sona motsotsong wa jwale ke sehlopha sa Central University of Technology Bloemfontein campus ba ipitsa the Great CUT le jwale e fela e le bona the Great CUT tlo re tlo natefelwa motho e motle mmino ke mantletsetletse dula le nna tshebeletsong e ratwang.
re mmoho ke nnete tshebeletsong e senang thaka maqhubu ke a ikgethang 87.7 o le bateng 106.6 megahertz motho e motle e re ka jeno tjena ke tle go kopehle lena la ka jeno le ke la tsamaya jolo ka tlwaelo jolo ka ke hlalositse hore re na le sehlopha diphaposing tsa kgaso mme ke tlo ba fa sebaka sa go ba itlhophise ba re qalle pina bona pele mohlomphehi wa bona ya ba tsamaisang ke phehi tshehla motshabi ke a tshepa ke le nepila ke ke lona ke a leboa a semohe wena motho motle ha re tlo natefelwa ka jeno mme ke a o kopa hle ya marangrang a tshebeletswa le sedi o tla re bona ha re ntse re tebutebuka re etsa ntho e re ratang ntle le mono ntumelle ke tle ke re ho wena le qhepeng la ditswere o tla re fumana hantle ha re etsa ntho e re ratang ka tsebetsa mang tsa ha wena motho e motle dula le rona o tlo natefelwa ke pina tshebeletsong e ratwang e re ke lebohe motho ya entseng mosebetsi o kgabane o be ya tshebeletswa le sedi mmapeng ke bua ka lehlonolo tsholo ka mmino wa jazz o na re emetse re le tshebeletso wena motho e motle di kgaung tsatsing la maobane tshengwane so le ha sa tla le kgau kwano lapeng fela o entse mosebetsi o kgabane bona ba esale re ipela ka wena re motlotlo ho ba le motho a tshwanang le wena ka kapa pele ya pele kgabane yeso re hopotsa ka kapa tse kgolo tse ileng tsa rena tsa buka fela ena nako ke ya hao go la ka letsatsi ntle tse molemo nakong e tlang mamele motle wa tshebeletswa le sedi ntumelle he motsotsong wa jwale ke tle ke tlwelle sehlopha sena se re etsetse ntho tse ntle ke itse ho bona ba phuthuluhe ge lapeng kwano ba re fe pososelo e ka re ke batho ba tshuileng hore na ba tshuileng tjhe ha ke tsebe e re he motsotsong wa jwale ke tlwelle mohlomphehi motshabi mmoho le motsamaisi ba ke ba retse batho ka jeno nna ke la haola ditswere tshebeletso ke ya mantlha ke le Lesedi FM ha re natefelwe UT Choral Choir ayeye
re ka o fela wena motho e motle nna o ke la haola ditswere tshebeletso ke ya mantlha ke Lesedi FM ke tlo o jesa monate sepheo le morero ke go tsebetsa ho ditlale ka jeno ntumelle ke tle ke re ho wena abuti ya viwe ke yena neng a re fa a tsamaisa sehlopha o bontshana le bokamoso bo botle bo tjhabileng tjhe monyanyakong mohlomong le dinotong o tla khaba nakong e tlang ntle le haeba mohlomong ke motho ya tummeng ka ntho tsena motho motle re hatela pele le wena pina ya pele ba phineseng yona ke e fihlile CUT Choral Choir mme motsotsong wa jwale ke tlo ba fa sebae hape bana ba tebutebuke hopola hle metsotsong e sa fediseng pelo e re ke tle ke fitise mmaraka abuti Siya ke sebetsa le basebetsi mmoho le nna Siya Malaku haufi le nna ke ena tla nna tobetse dikonopo ho etsa bonnete ba hore tsohle di tsamaya ka theko ngwana mme ntumelle hle re fitise mmaraka hona jwale taba tsa rona di hle dihlake ke a khutla Dumelang babuhi lapeng bamamedi ba tshebeletso ya Lesedi. O dumediswa ke Mzwaki Khatshela e motho moratuwa seponono sa tshebeletso ya Lesedi. Ketula maketo. Re tiana le wena la bone le la bohlano beke le beke. O tla horeng ya bobedi ho fihla horeng ya bohlano mesong. Nanong le bitswang dithoha dikalane. Ke qala letsatsi le wena ka tsela e kgethileng mo re tsohlang ditaba tsa bohlokwa tse amanang le batjha, bomme, bontate moholo maqheku. Re bua ka ditaba tsa bophelo bo botle. Re boele re o kgothaletse bakeng sa hore o etse boitlhatlhobo o itekolo o ntlafatse bophelo ba hao sontaha he re boetse ke fuwa monyetla hape ke tshebeletso ya Lesedi ho etsa naneo la thoriso naneo lena he ke lenaneo le tlisang tsoseletso ho wena hore mosebetsing hore o leetong hore o kae ho sa kgathaletseng ke mo re kopanang mmoho re reng re a leboha ntate modimo ka mpho ya bophelo jwale he etsa bonnete ba hore o ba le rona beke le beke la bone la bohlano re theoha dikalane moqebelo le rethe sontaha thoriso ka o tsholo ke rena e motho moratuwa tswela pele o tshetsa tshebeletso ya Lesedi FM re ntse re le mmoho nna no ke la haola ditswere ke tshwere sehlopha sa the Great Central University of Technology ke CUT ka bokgutshwane wena motho e motle ke ba fa sebae hape ba tle ba retsetse toka tsebetsa rona ditlale ka jeno ha re natefelo ke mmino monate mmino sa shweng mmino sa boleng Bokapi ke ba kakapa ke bua ka Dr. Joshua Pudumo Mohapelwa lebitso la pina ke tshaba motho mo tleng le mmoho tshebeletsong ya hao ye matla tshebeletsong ya Lesedi FM di etsa hetsa tsina maobane tlhodisanong tsa Tirompane Foundation National Choir Stratford ka rona le Lesotho yo momamedi nonyana tle di dula batho se ngwane motle tantang e gangwe ke lerole ya senang se ka ja o ile a hlabona hala tsa tsina maobane ha bantu bane ba ila ka pina wena motho e motle ke tlo o fa sephetho ke be ko o fe sephetho se etsaetseng ka jeno ka mona ka province ya Freestata
re motlotlo re le baahi ba province ya Freistata ho bona ha dihlopha tse ntjha di hlaha wena motho e motle. Ke bone sehlopha sa Virginia Coral, ke bone sehlopha sa Royal Choristers se hlaha ka mona ka motseng wa Beltfontein, ke bone ke tla o fa Mamedi, ke tla o fa ke mothonyana mobe ba bangata ke tjho ke re le se ke la nsheba le potlakile bana le ka nsheba le potlakile le ke la bona botle ba ngwana Mmadikgang le Machedi. Ha ile hantle ke mothonyana a sheba halang haholo ha ke fasitse tai ke le ka haro batho. Motho e motle hlopha sena se ntseng sena le rona bekeng e tlang ba tle ba le ka mona ka province ya Eastern Cape tlhodisanong tsa Battle of the Municipality BOM ka bokgutshwanyane. Me ke tlo tla ke buisana le motsamaiso wa sehlopha a ka re hlabe malotsana hore na ba itukisitse ho le ho kae bakeng sa hore ba emele province ya Freistata. Ke dumela ha se lona fela province ya Freistata ba yang Eastern Cape. Ke yo a bua sekgowa re tla mo lokisa mo Mamedi re mo behe hantle ngwanona we sotse ba Sesotho o holetse Basothong ebile ke Mosotho wa Motswana ke tla buisana le yena ha monate e re ya motsotsong a jwale ke ba fese ba hape motho e motle ba nne ba tebutebu ke itse ke rata ha ba khaba ka mantswe ya bona hobane ke nne yo modimo ba fileng yona ha ba e sebedise ka tshwanelo re motlotlo ka bona hobane ba emetse province ya Freistata ha se mohe e re ke le fese ba e bana beso e tsa ntwe le ratang.
Hlopha ke sa hao wena momamedi e motle wa tshebeletso ya Lesedi Central University of Technology Bloemfontein campus ke bona baeti ba rona ka jeno ba ntseng ba re fa mmino o monate mmino o tswang ka ditsebe tshebeletsong ena hao ya mantlha Lesedi FM e re ke tla go fe ditaba hle wena motho e motle bekeng e fitileng ka kwano ka province ya Freestata tlhodisano ene le tsa kereke ya United Reformed Church tse neng di tshwaretswe ka mona ka botshabelo hey ho no se ngwane motle bekeng e fitileng ho bolella nnete e re go fe sephetho sa rona di sebeditse jwang wena motho e motle mix double quartet pina e neng e binwa ke o ya kae ke boqapi ba ntate Joshua Phudumo Mohapelwa mme sehlopha se ileng sa iphumanela maemo a pele ke sehlopha sa Senegal Kopanong botsamaising ba Mohlomphehi Khiba athe bobeding ile ba re tshidisitswe ke botsamaising ba Mohlomphehi Letebele ke mme Letebele athe sehlopha sa se fumane maemo a boraro ebile sehlopha sa Lebohang botsamaising ba Mohlomphehi Mahlai Male Voices di tsamaile tjena he boemong ba boraro ibile Ebenezer mafa batho ke ena ya neng a tsamaisa sehlopha dithutaneng ba fumana maemo a bobedi ka botsamaisi ba Mohlomphehi LE Moshodi Kruon Start ba fumana maemo a pele ka botsamaisi ba Mohlomphehi Sekaja ke ka mokgonne tle di tsamaya ka teng ho di male choir female voices di tsamaile tjena he Thabatshweu ba fumana maemo a boraro bobeding ya ba Senegal Kopanong ka botsamaisi ba Mohlomphehi Khiba maemo a pele a fumanwe ke re tshidisitswe di eme jwalo he wena motho e motle metsotso le 13 e robong ka mora hora ya borobedi ntumelle ke tle ke le tipe ke kene ka mona ke hleke mmaraka ha ke khutla ga sa tswela pele Dumelang, lebitso la ka ke Thaba Morobane, content producer ho Lesedi FM. Na utlwile taba tse monate tsa SABC Plus app. E ka ba na o so e downloadile, iketsetse molemo. Downloada SABC Plus app, o be le tshebeletso tsa o di ratang tsa television, o be le tshebeletso tsa o di ratang tsa radio ho SABC Plus app. Hohle mo ka bang teng. Iketsetse molemo. re tshebeletsong e senang thaka Lesedi FM la ka lebitso ke Matshoho Mahloko DJ Stiga ke ka haro batho ke a tebutebuka ka jeno wena motho e motle re kgantsha le fikara o ka tla bona hore re etsa ntho e re ratang ka tsebetsa hao ka jeno le mmele le ona o dumetse ke ile ka hlapa ka jeno wena motho e motle hobane ne ke kopana le batho ntumelle ke ne ke tswele pele le wena ke shebe tsena tsa di senior western senior o ke senior B pina ya Western boemong ba pele ibile dithutaneng bobeding ya ba Winback maemo a boraro a iphumanetswe ke Senegal Kopanong ntate Moshodi ntsa bintsha dithutaneng Winback ne tsamaiswa jwalo ke Mohlomphehi Magwana Mohlomphehi Khiba o Senegal Kopanong mitsa ke dia ka mahlo wena motho e motle ke sheba dipina tsena pina ne a pele ne le Western ha ke sheba pina Sefela maemo a pele ntse iphumanetswe ke dithutaneng bobeding ile ba Winback maemo a boraro ya ba Senegal Kopanong ke ka mogodi emeng ka teng he wena motho e motle ka kakaretso ha o so kopanywa dintlha ka mogodi ke bonang ka teng dithutaneng Winback Senegal di ntse di eme di le jwalo ha ona ya ileng a fahla mmuso ka lehlabathi e re motsotsong wa jwale ke santsane ke na le wena moena motho e motle re ne re hatele pele ka lena le ratwang ke tlo kopana le Mohlomphehi Ezile Soli eo e leng mohlanka diphatlalatso wa Battle of the Municipality tlhodisano ena e tla tshwarwa bekeng e tlang ka kwano ka provinceng ya Eastern Cape re ke hopotsa molomo ditaba hore ka la pele di 1 tsa November re tla be re le provinceng ya Northwest Rustenburg yo tabe re mametse mmino le teng hona mono wena motho e motle ka di 20 le di 21 tsa December re tla be re le Sun City tlhodisanong tsa magaolakgang tsa Tirompane Foundation National Choir Estate dula le nna ska basutha re ke ba fe sebaka hape sehlopha sena sa rona sa Central University of Technology the Great CUT botsamaising ba Mohlomphehi Motshabi ba re ke tshehla Motshabi ntso hole khutsana ka nnete momamedi e motle a ntsa tebutebuka mona o tla hopola hore ke setho sa mehleng sa sehlopha sa Belcanto ke motho a ileng a tebutebuka sehlopheng sa sekolo sa Lereko nakong ya ho feta sa Kagiso botsamaising ba Mohlomphehi Mogele ke hopola hantle he ka nako tseno wena motho motho o ne sa le monate hlopheng tsa dikolo e re ke ba tlohelle he kgetlong lena ba ke ba re jese monate ka tseo ba re hlophiseditseng tsona natefelwa Sikia
thina siagia sigiela batho ba tshwanang le bo Dr. Molemela wena motho e motle re ntse re le mmoho nana ke la hola ditswere tshebeletso ke ya mantlha ke le Lesedi FM la ka lebitso ke Matshoho Mahloko motsotsong wa jwale re ke tle ke buisane le motsamaisi wa sehlopha mohlomphehi Tshehla Motshabi ke yena yo ke tlotla ke bua le yena ka ditaba tsa ditlhophiso tsa bekeng e tlang ga bane se dumela ke a phela o phetse hantle am I on ka utlwa yeah tlamehile be wa utlwahala wena ngwaneso re hlophile taba tsa rona ka makgethe o ntse o phetse hantle wena ngwaneso ke phetse probably wena ke wa mpona ke not ha ke felletse awe eitara e ke ya re jwalo diabo re jwalo mmino wa rona mamele motle ke motsamaisi wa sehlopha sena sa the Great CUT mohlomphehi Tshehla Motshabi bekeng e tlang re ya ditlhodisanong tsa boma le ikemiseditse ho le ho kae wena ngwaneso yeah firstly let me just start by ha re greeting bue ka Sesotho ha re bue ka Sesotho tshebeletso ena ke ya e Basotho re ke qale ka ho dumedisa batho bohle ko gae babamedi bohle ba Lesedi FM ka kakaretso ke na Tshehla wa hao ke na Tshehla Motshabi from Bloemfontein and so forth modimo o bilang kompantsha le batho are go and share the little that you have, the 5 cents that you have in life, and it happened that Kikopanili, the Great CUT, I came back for the second time. We are preparing for bomb. We are not ready as yet, but I'm so excited to hear. Actually, the passion. Ke tumela go utlwa pelo e ba binang ka yona now empha matla a gore ke gore go dula go fatshe ke gore go boa ke re a sumileng go tlase a re berekeng re tsamaye I'm not promising anything to our supporters I'm not promising anything to anyone else but ke yona khoyama 2000 expect us we are about to arrive. Thank you. Mamele motle hopola hle ona le dipina tse kgethetsweng tlhodisano ena ya Battle of the Municipality bekeng e tlang jalo ka o se hlalositse ngwaneso ke dipina di feng kana tse tla hle di bino bekeng e tlang ya Senkgweshe le ya Senkgweshe ke English le ya rona Sotho One double yo di bring se di go one double the Western piece we're doing at Runani, the Verdi piece, yeah, it's beautiful. And then the African piece we're doing, then Vuku song, we are Matokosa Sibia. Yeah, great composer from Swaziland. What wonderful work. So we can't actually wait for people
to hear our unpacking of this, of his story, of what he's trying to tell us. I can't wait. I'm so excited. Mamedi e motle wa tshebeletso ya Lesedi FM re ke tle ke hopotse molemo ditaba hore hlopha sena ke hlopha sa sekolo mme ke sekolo sa ke hlalositse Central University of Technology motho e motle ke batjha che le ha re ka sheba hona le ba bang hona le ba bang ka hare ho bona ba batlileng ba tshwana le nna Seleding mona fela intse le baithuti sekolong sena sa Central University of Technology wena motho e motle taba eo balabalabelang hore ba ka ifumana ho nna le wena jolo ka batshehetsi ba pina ke tshehetso e seng tshehetso fela hobane ba bang ba rona re ke ra fitla province ya Eastern Cape lo natefelwa le bona kapa ba tshehetsa mohlomong le ho tla fela sehlopheng sa sekolo nakong eo ba ntseng ba ikwetlisa hore ho bona bana beso re lela ka letsa katlo le mahlonolo ntle le mono hona le hore fela o ka tla wa bana beso ke a tseba hobane ba bang ba lona le hla malapeng a kujwana di mahetleng nkang leje tseleng e ka ba ntho entle ka mogho kgabane hore le wena ko kenye letsoho o tlise diphethoho ka rapina mamela re seo re leng sona ka lebaka la hao jolo ka momamedi wa tshebeletso ya Lesedi re seo re leng sona ka lebaka la botshehetsi ba hao pineng mme ka ba thabo e kgolo ho nna ke le matshoho mahloko hore hlopha sena ba babedi ba bararo ba mpe ba fumane se yang ka maleng nakong eo ba tlabeng ba tsamaya ba ya mane Eastern Cape bekeng e tlang mamela ho kopana dihlopha tse maemong a qatsuileng ka tsela e kgethehileng mme ba hloka tshehetso ya rona hore le bona ba hlae ba bososela ba le batle ke a kopa hle kgabane yeso re lakaletsa katlo le mahlonolo bekeng e tlang modimo wa lepepe a le tsamaise hantle ha monate bona ba esale hore na le tla le tlholo boteng ba lona mono le tlabe le re emetse le re etsa motlotlo le province ya Freystata. Thanks a lot. Thanks for the invite. Ke a leboha wena ngwaneso le boetapele ba sekolo re leboha ho menahane ka o lokolla batjha le ho ba batlela sepalangwang se batlisang kwano diphaposing tsa kgaso hore batle ba tlo natefelwa ke itse ho bona ha ba natefelwe tsatsing lena e re ke le tlwelle hape bana beso le re fe pina ye nngwe le hlophisitseng ke batla re je monate fela ka jeno ke a kopa
halala Lesedi FM halala re ntse re le mmoho wena motho e motle nna o ke la haola ditswere ke itsela ka jeno le ke la tshwana le la mehleng ke ne ke le ka mona ka City Hall Bloemfontein ka jeno jo mamedi bana ba batho ba bina wa ema sehlopha sa pele ho di large category e leng sehlopha sa Free State Choristers wow ba etsa ntwa bona wa latela sehlopha sa bobedi Thabong Chorus jo ba etsa le ka baking hlopha sa Northern Cape Choristers sa ema le sona wena motho e motle ba etsa ntwe ba e ratang ka tsebetsa batho ba ne ba le tempineng tlhodisanong tsena tsa National Choir Estate Tirompane Foundation ke rata o le bua ka tsela e kgethehileng ba hlophisi ba tlhodisano ena ba neng ba tshwere baiti ba rona ka tsela e kgabane ba neng ba tshwere dihlopha ka tsela e tswileng matsoho re a leboha ke fumane molaetsa kwano wena motho e motle o hlang sehlopheng sa Thabong Chorus ba kopa hle wena motho e motle ho na le setho sa sehlopha se seng hobane mane re arolelana diphapusi tsa ho itshorisa ho na le setho sa sehlopha se seng se nkileng mokotla ka hara mokotla oo ke dieta ke di cell phone le dinthwana tse ding tsa bohlokwa tse kentseng le dinotlolo tsa matlo ka hara mokotla oo ka kopo hle sehlopheng sa haeno ha eba hona le motho ya nkileng mokotla ka phoso ha ke re utswitse ha re sebetse ka utswa choral musicing o nkile mokotla ka phoso ka kgopolo wa hore o tshwana le wa hae sheba hle wena motho e motle wena ya mametseng motsotsong wa jwale e bang o nkile mokotla e seng wa hao ka kopo tswetswe ako o khutlise mokotla ono hle wena ngwaneso itlhalose fela hore na o hokae letsetsa ho nna kwano diphapusing tsa kgaso nomoro tsa mohala ke 086 000 3084 ke a kopa hle e bang o nkile mokotla o ka phoso o nahana kwa hao nomoro ke 086 000 3084 ke a kopa hle motho o motle ha o ka etsa jwalo o tla bo thusitse haholo bakeng sa hore re sebedisane mmoho re hatela pele ka lenaneo la hao la ditswere tshebeletso ke ya mantlha ke Lesedi FM re ke tle ke hopotsa molomo ditaba hore reng ya borobong re tlo ballwa ditaba e tla re hang ka morao ho tsona re kene mokgahlelong wa bobedi ke se ke suthisitse sehlopha sena sa haeso ke ba lebohile bana bena beso ka mosebetsi o kgabane ke bankile fela hora ha ke batlo banka nako e telele hobane ke baithuti ba lokela go khutlela diphapusing tsa bona ba lo ikwetlisa bakeng sa dithuto tsa hosane mohlomphehi tshehla tswela pele o no re jese monate
boka morena moya wa ka ke a tshepa ke yona wena motho e motle yo ba neng ba re binela yona hlopha sena sa rona sa Central University of Technology kwano diphaposing tsa kgaso tsa rona tsa Lesedi FM ke ntse ke na le wena nna ne o ke la haola ditswere maqhubung a ikgethang 87.7 o le bateng 106.6 megahertz ke a tshepa ntse o natefetse wena lapeng hopola hle ke itse lena la ka jeno ha le tshwane le leo re tlwaetseng re ba le lona wena motho e motle ke hora fela eo ke kupileng sehlopha sena sa haeso se re fe yona ke tlo kopana le Sydney Masetle ka mora ditaba tsa hora ya borobong fela ne ke lakaditse hore a re fe ditaba pele re fihla moo fela nka o fa wena motho e motle hore province ya Freistata selemong sena e tla emelwa ke dihlopha tse pedi tse tswang ka mona ka Matjhabeng municipality ke bua ka motlotlo ke bua ka motlotlo hobane sehlopha sa Thabong Chorus se fumane maemo a pele tlhodisanong tsena tsa National Choir Estate Fort ke kopa lope matsoho wow ke ho di large category motho e motle bobeding ebile sehlopha sa Free State Choristers fela ke rata ho re ko feta ba motho e motle ne di ngangane ha bohloko bona ba isale motsamaisi e motjha wa sehlopha sa Thabong Chorus ke mohlomphehi Sekgalo a very humble man ntshwarele momamedi ka o bua sekgowa a ke a tseba sepuo ya ka le wena monna ya ikokobeditseng ka tsela e kgethehileng monna entse mosebetsi o motle o makgethe bona ba isale ge mona ka letsa katlo le mahlonolo ke motsamaisi wa sehlopha sa kereke ka hare ho motse wa Thabong Welcome mme ke thabile bona ba haisale hore ka hae hona le motho ya tla emela province ya Freistata ka hlopha sa hae mme ke se ke tsa kgoeletso ho boramatsete ho lona borrakgwebo hlopha ke seo sa hae se hloka tshehetso ya lona se hloka lona hore le se apese ha se fihla makgaolakgang mme ke a tseba le ke la mphoqa jolo ka ke tlwaetse o kokota le ke le buli hore ntho tsohle di etsahale ke a tshepa hore ha ke kokota le tla utlwa kgabane tseso hlopha sena re se apese ha se fihla makgaolakgang ke bona ba tlamela province ya Freistata ho di large category ho di standard category maemo a pele a iphumanetswe ke sehlopha sa the CUT Welcome Campus botsamaising ba mohlomphehi Mangwejane ba entse mosebetsi o motle le bona ba ne ba hlile ba qatsuile bona ba haesale ke rata ho lebohela dihlopha tsena tse ding tse ileng a tsahla tsa ipabola le tsona wena motho e motle ke tla o fa sephetho se felletse ha se ke na le mohlomphehi Sydney Masetle a tla toboketse le taba ena ya hore re ya makgaolakgang Sun City selemong sena he ho lo dubeha moo mme ke a o tshepisa ha ntho di ka tsamaya hantle re ka nna ga iphumana re le boemong ba pele ba bobedi kapa ba boraro jolo ka province ya Freistata a ke na qeaqeo bana ba se ba ile ba itshupa ba ipabola ka makgabane ya bona e re nna le wena motsotsong wa jwale re na re natefelwe ke mmino hopola hle the Central University of Technology Bloemfontein campus ke the Great CUT banka leeto bekeng e tlang ba re etetse ba tlo re utlwisa mantswe ya bona a monate a phefa a tswakileng ka makgethe ka mahi ya dinotshi e re ba tlohelle ba ne ba thale ba etse ntho ba e ratang ka tsebe tsa rona tshebeletsong ena natefelwa Abantu benko
The Great CUT Choir wena motho e motle ke sona sehlopha se ntseng se na le nna motsotsong wa jwale diphaposing tsa kgaso re ntse re hasa ka kotloloho nna lena la hao la ditswere re le ka kwano ka M1 Bloemfontein. Ke na le mosebetsi mmoho le nna motho e motle o sa tswa kena che o tlisitswe ke pina hobane ke motho le pina tlo wena ngwaneso ha ke tsebe kapa di-camera tsena di tla kgona ho ke tsebe di tla ntshwara hantle. Di tla o tshwara hantle. Ke Thaba Morobane ke na le yena jwalo ka mosebetsi mmoho le nna nanong lona lena la ditswere o tla hopola hore ha ke le siko wena motho e motle ka tlasa mabaka a tshebetso nngwe ka lebaka la ho kula ke yena ke nga tshwarele nanong lena la hao la ditswere ke rata hore a ka fane ka molaetsa ho sehlopha sena sa rona sa the Great CUT Choir motsotsong wa jwale ba tlhodisanong bekeng e tlang province ya Eastern Cape ke batla jwalo ka mosebetsi mmoho le nna a go fane ka mantswe ho sehlopha sena. Ha ba ska ba lo compete ba participate and present seo ba se entseng go ba ngata re di tlhodisanong re batla ho hlola and then ha re sa hlole re bana le issues o ba jwale motsamaisi a ke moraka ke ngwana ke mo hodisitseng first time ke kopana le ena ke a ba la standard 3 kana go eo jwale sehlopha ke se ratang haholo ke a ba tshetsa ba etsa mosebetsi o gabano bana ha ba ya mo ha ba bine le bona ba binela rona ba binela province ya Freestata jwale ba tlamehile hore ba ye mono ba thabe ska ba ya mono ba lo hlodisana go hlola e tla ba se seng se leng se ntate modimo a tla ba re sena ke se ke le fang sona go ba re batho ba rapelang re Basotho re dumela ntate modimo ebile ke le bo wena ntate Mahloko re ha dihlopha tsena di ya ditlhodisanong ba etsa taba tsa mofuta ona wa ba bitsa wa ba tlisa kwano tshebeletsong ya setjhaba gore ba be le seabo ba tle mona re a leboha holo fela ke lakaletsa mahlonolo ntwe kgolo ke thapelo pele re fihla mono re tlamehile re jwetse ntate modimo o mas ke yena tshwereng di plan ke yena tshwereng di decision rona re tla ba le di plans empa ntate modimo ke yena tshwereng di qeto empa le ya mono ha le lona le ela rona province ya Freestata le ela lona Lesedi FM le ela mohlankane wa ka tshehla ke modisitsa mpona mpitsa ntate ke ntatae jwale ke leboha holo fela ho ntate Mahloko ka nthwena yentseng le tshebeletso ya Lesedi modimo a tsamaye le lona ho ya le khutla le represente le sebetsa hantle haholo ha dintho di ka dumela le ka tloela re bona re le mono bana ke a tseba ntate Mahloko ke motho a tsebang ho etsa mahlono Mamele motle ke Thaba Morobane ke mosebetsi mmoho le nna ke mohlahisi wa mananeo kwano tshebeletsong ya Lesedi FM mantswe ka ho lona bana beso ke tlo le fafela metsotso e mmedi hore le tle le phethele taba tsa lona hobane re a ditabeng tsa hora ya borobong hona le monna wa mongodi ya tsebang taba tsa hae o re ka nako tsohle sia mehato ya hao bakeng sa tse molemo le lona hobane le sekolong sena sa CUT le monse tlang ba bang ba lona hae ba le atleile le tsamaya sehlopheng sena sa CUT siang tse molemo tse tlatla di atlela ba bang tse molemo ke le lakaletsa ka tlo le mahlonolo Mamele motle wa tshebeletso ya Lesedi re ya ditabeng tsa hora ya borobong ka pina ena yo ba re binelang yona. Mamele motle wa tshebeletso ya Lesedi ho duma hloho hora ke borobong ena ke tshebeletso ya Lesedi ya lekgotla la kgaso la Afrika Borwa re ballwa ditaba tsena tsa ho qetela tsa letsatsi ke diengwane le so Wangi susa
Mme.